Hættu stígi almannavarna hefur verið líst yfir í vestmanniði vegna mikill að skemta á einu neysluvarslögninni til bæjarins. Ný lögn er eina varalega lausning. Þrátt fyrir voknulí á gasa er ekkit láta átökum á vesturbakkanum. 13 palestínumennið minnst að hafa verið drefnið síðan á fyrstutökk. Leðtúr og utdækisráþara NATO-ríkjana hafa kallað eftir að hljé á átökum á gasa verið framlengt. Fundur utdækisráþara NATO-hóst í Bryssel í morgunn. Dómsmálar áþra sig í rafnbísuvæðingur lagreglu mikilvægt skref til að bregðast við ögnum vopnaburði almennings og skipurlaður í bróðhastarsemi. Starfsemi er afturhafin í fiskunnslunni Þorbirni í Grindavík. Starfsvólk Grindavíkubæjar vann einning við að fylla upp í sprungur sem mynduðist í hamföranum. Komið sæl. Hættu stíi almannavarnar hefur verið líst yfir í vestmanniðum vegna skemmt á einu neyslufarslögninni sem liggur þangat. Tófiðiskepið Huyin Vaffe misti niður akkerri sem festist í lögninni fyrir mánuðinum. Raunveruleg hættað er á að neyslufarslögnin roknir alveg. Skemmtirnar ná yfir 300 metra kapla og á myndum sem teknarháfa verið neðan sjávar sérst að lögnin hefur fæst verulegur stað. Bráðaburðafyggir telst vartumöguleg og eina varanlega lauslin Nú Linda Blandar, fjartamæður, er í Vestmannauðum. Hver er stafan hjá bæjarifirvöldum og viðbræðsæðilum? Það var að ljúka almannavarna fundi hér í samhæfingarstöðin í Vestmannauðum og uh, þar voru þeir fullt rosað sem þurftu að vera þar. Ég heyri eftir smástund í Írisi Róperstóttur bæjastjóra og formanni almanna varna nefndar og Karli Gauti Hjaltarsinni lauruglistjóra. En uh, það má finna það hér í bænum að þetta mun hafa viðtak áhrif og kannski ekki síst á viðkomistu hópana. En uh, á fjörða tög sjúklinga mun þurfa að flytja frá spítalanum hér uh, rofni æðin alveg til þetta er bæði kallt og heitt vatn og uh, þá munu þessir uh, einstaklingar geta farið á uh, Til SELFOS eða á landsbítalan? Við erum með rýmingar á allinni sem þarf bara að fylgja og, og stór partur af þeim er, er að nota herjól til flutninga en, en þetta þarf ykkur, ykkur, ykkur mjögulega sjúkraflug eða súlis ef, ef það er mjög veikt fólk sem þarf að flýta. Er þetta mm. ástand sem þið teljið ykkur vel ráða við hjá, hjá sjúkarhásinu? Já eins og, eins og þetta lítur út og svona eins og ég segi verstu mögulega aðstæður að, að, að þýrsta flítið fólk þá, þá lítur nú allt út fyrir að, að verði ykkur í dagar og jáfnveil þó nokkur í dagar til þess að, að takast á við það óður en að það verður algjör vaskortu þannig að við, við gerum ekki ráð þenni enum mjög bráðum flutningum á fólki eins og Sást í, í grindaðegnilega og, og, og hérna í Vestmannum náttúrulega 73, þannig að við vi sjáum fyrir okkur að ef, ef þetta kemur upp að þá hefðu vi, við komað tíma til þess að takast á við það. Þannig að næsta sólaringina þá eru þau ekki að fara inn en að aðgerðir? Nei, við hefum bara verið að skoða, skoða uh, okkar eins og þessi áallanir uh, mm. og búið að undirbúa það eins og telja saman hva, hvað, hvað um er að ræða. Ja. En, en það er ekkert sem ekki nýtt gert. Þannig sé að annað en þetta bara að setjast nýður og, og, og fara yfir, yfir áallan eins og sé og undirbúa mérstu mögulegul útkomið. En Linda, blöndað þú ert í Vestmanni, hvað segja eigamenn sjálfur? Já, það er nú ansið misjant og við skulum bara sjá hvers við örðum vísara þegar við vorum hér á röldum bæin síðæðis. Ég veit ekki hvernig ég gett útgjort þessa tilfinningu að að þurfa að sapna einhverju vatflöskum og, og komast ekki í styrstu eða ég veit að ekki þurf, yeah. já, maður, maður er eiginlega bara svolítið sjokki Ég verði nú að veikina að ég fekk smá áfall í morgun þar sem að ég flúði nú til Vesman eða frá Grindavík þannig að þessar fréttir voru ekki óbortlarskeptilegar <laughs> en ég vona bara það besta og trúi því að ég þurfi ekkit að fara frá Vesman Mér finnst þetta svolítið hérna eitthvað stressandi en ég held sko að þetta verði eitthvað Þau, við erum alveg svolítið fengið þessu hérna Það held ég Það er eitthvað allt að segja, lítur ekki vel út allavega Það er verið áhyggjur Nei, ekki ennþá Nei, mér lítið ja. Bár búin að koma og gera við lítið hérna og sem hann bara haldið áfram að lífa og bara skemmta mér ja. Bara hafa það gátt Þingar áhyggjur Nei, allveg ekki nú einhver með maður að kenna, þetta er bara slís við vonum bara, vonu bara að þetta fari vel og við vitum ekki hvernig það verður bara óhefilegt alltaf, tímasælningi líka Já. allir smá stressæri fyrir jólin kannski svona upplega pín út af grindavík og allir því að, að það fyrir að fara að ekki... flytja sig Já. Já. þetta er bara mjög úþægilegt og maður bara veit ekkert hvað er að fara að gerast eða hvort maður fengi, fóða eitthvað vatn eða eitthvað og svo bara ef við fóðum v það var svolítið óferðar eftir að herjólur hættið séu hann að virka eða eitthvað þannig maður reyna bara sýtur og býður eftir meiri upplýsingum en já þetta vonum að bara allt gengur vel en já þetta er bara svona óhugnarlegt og maður er svona stressaður bara yngar áhugja við getum safnað vatni aftur eins og við gerðum fyrir 68 aftur við trefstum bara okkur við á lykkuna þetta haldi ég hvernig slóð þess að fréttir því í morgun að þessi komi hættust þig út af þessu maður hekkur ekki mikið við það maður var hérna allt gósið á sínum tíma og svona þess að maður hekkur ekki við hvað sem er Já, þannig að heyrðum við í bæjarbúmi Vesmanauðum í dag og þetta er sjálfsögðu eina uh, lögninn sem flitur vatn til Vesmanauðu og uh, þetta er kalta vatn og svo er það hitað hér, þannig að það er allt í húfi. En uh, almanna varnanfundur var að klárast Íris Róbistóttir bæjarstjóru og formar almanna varnanendar. Uh, hvað rættu þið á fundinum og komið eitthvað sérstakt út úr honum, eitthvað sérstakt nýðustað? Við fórum auðvitað við breytinguna sem er orðin frá því í morgun þegar hættusti var líst yfir hér í Vestmanni og það fari í gegnum þá aðdranda þess og svo fórum við auðvitað, auðvitað verkefni sem liggja á borðinu og nú er þetta orðið í handum lauglustjóran sem stýra þessu og almann varna deildar ríkislauglustjóra og svo auðvitað stóra verkefni sem liggur á borðinu og það er að tryggja að hér verði ný vastlaugði vor. Þannig að það var verkaskipting rætt á þa hvað verkefni hver hefur og hvað er framöndan hjá okkur. Karl Gauti hvert er svona þitt af hlutverk núna í framhaldinu? Það er lögpöndið hlutverk lögvistur að, að stýra aðgerðum í almannavannar ástandi eins og nú er komið upp nú neyðin er ekki hún er ekki komin lögnin flittur vartilega en þá, en við erum að undirbókunum undir til það ef hún skildið gefa sig og til hvað ráða myndum taka, það er margar orðlausni uh, til, um við þurfum að fara við það það líka samundið við lögninu sjálfa kvitt að sé eitthvað hægt að tristinni uh, og tristan að betu fyrir veturinn sem komandir þannig að uh, það er í mörg hóna líta en við fáum góða hjálp og hinga að koma meðan frá almanatadeild á morgun og, og farið við þetta með okkur en uh, núna er nægt vart og fólk þarf ekki að óta stað að uh, það verði vastlaust á meðan hún uh, dugir okkur leiðsland Það er með það Íris Róbertsdóttir bæðastýraformar almannavardna og Karl Götti Hjaldarsson lörygglustjóri að loknum almannavardna fundi sennileg ekki sá síðast í þessum hópi en uh, við skulum heyra í þeim uh, Sigurði Inga Jóhannssoni inn við ráþur og Katrín Jakobsdóttir fórsett ráþur að frá því í dag. Þetta er auðvitað ekki skemmtileg staða uh, og það sem er verið að meta núna eru mögulega svismyndir við viðgerð á lokninni hvort það eru undan festana uh, betur þannig að hún standi undir sem sagt lámasflutningi uh, á vatni hvort það eru undan takan upp á landu og gera við sem kannan reynast flókið uh, ekki sísti þegar hérna, við erum auðvitað stöldum meðan vetur í raun og veru þannig að þetta, þetta er allt til skoðunar almannavarnir er að fara yfir þessi mál og það veru svo fundur í, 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 á meðal ráðnettustjóra í dag þar sem veru farið svona yfir þetta allt saman hvernig við einhvern meginn kláren þetta mál sem er, eins og ég segja, heldur óskemtilegt. Já, það er, sem sagt, eina almennlega svarið er að þetta fá viðbúta lögn og það stóð til og við gengum frá viljavillisingum um að komir íkessins af því, þetta er auðvitað verkefni sem að setja fjölaðið og háa sveitur sinna og það er mikilvægt að flýta því en það er ekki hægt að leggja lagnir í sjó á þessu sveiði fyrir nema á sumrinn þannig að það er aldrei gert fyrir næsta sumar. Þannig að öðruleiti þá þurfum við að skoða hvernig við getum haldið neysluvarni hjá fólki en það eru þetta hætti því að ef, að, ef að það verður ekki hætti að koma nælumagnir þarna út eða, eða þá að lögnin robni einhvern hætti að þá verður það flókiverkjumni. Og þá snúu okkur á öðrum fréttum. Ísæðlar hafa drepið 13 palestinu menn hið minnsta á vesturbakkarinn síðan vopnarlítu og gildi á gasa á förstdag. Þá hafa þrjú þúsund palestinu menn ver 242 palestínumenn hafa verið drefnir á vesturbakkanum síðan 7. oktober samkvæmt heilbreiðisráðunætti palestínu, þar af 59 börn. Flestur voru skotnir af ísæðelser og nokkrir af landtökumönnum. Síðan vopnalli á Gaza tók gildi á förstudags morgun hafa 13 palestínumenn verið drefnir á vesturbakkanum þar af þrýr í dag. Yfir 2700 palestínumenn hafa verið særðirðar síðan 7. oktober og fjórir Ísælar drefnir. Hluti vestur bakkans er undir stjórn palestinumanna en 1967 herrnámu Ísælar hluta landsvæðisins og þúsundir Ísælskra landtökumanna búa þar í trási við alltjóðalög. Meiri hluti í búa eru palestinumenn. Ísælar hafa látið 150 palestinumenn úr haldi í skiptum fyrir frelsun Gíslahamas síðan á förstudagð. مش حاس إن عنجد جد بالحرية أنا بتخيل إني بحلم لأنه الإشي يعني صار بقدرة رب العالمين معجزة هاي اللي صار معجزة عن جد رغم إنه يعني اجعى بحر دم بس معجزة خروجنا من السجن الحمد لله رب العالمين نتمنى الحرية للجميع رحمة ربنا تشمل أولاد اثنين واخويا وجميع الأسرة جميع الأسر Talið er að um 8.000 palestínumenn séu í haldi í fangilsum í Ísæl. Markerðeira hafa aldrei hluti dóm. Samkvæmt palestinsku mannrettindasamtökunum Adamir hafa 3.000 fangar verið handteknir eftir 7. oktober, oft fyrir óljósar sakir. Leutóar og auðvitaðsjáþur af NATO-ríkjana hafa kallað eftir að hljóa átökunum og gasa verið framlengt og fleiri gíslum verið sleppt úr haldi. Vopnarlínu á gasa hefur verið fagnað hér á fundi útærikesráþara aðildaríkja NATO sem hofst eftir hádegið í dag og stendur fram á morgundaginn. Bjarni Benediktsson, útærikesráþara, segist taka undir þetta en óttast að ef ekki verði framhald á gísla og fangarskiptum þá sé hætta á að átökinn brótist út aftur. Flestir sem að maður heyrir í hér uh, í Brussel eru að vonast í þess að alla með sér þá von að, að svona Þetta hlið sem hefur verið gert geti orðið til lengri tíma þó að það takir nokkur skref að komast ángað. En það var ekki aðeins talað um átökjum fyrir botni miðjörarháfs á fundi útarækingsráturana hér í dag, heldur auðvitað um Ukrænu og nöðsinn þess að sína áframhaldandi stöðning við Ukrænum en í baráttu þeirra við hessveitir rúsa. Og það er vaxandi óþreyja meðal aðeldæri gann að tó, varðandi umsókn svíja um aðvilt að bandalæinu og hvernig tyrkir verðast vera að draga lappirnar. Svo óhannægja kom fram á fundunum í dag, segir Bjarni. Jú, það hefur komið fram frá mjög mörgum aldreikjum uh, mikil gremja með það að þetta skulle taka þetta langan tíma og ég nota að tækifæri til þess að koma því á framfæri uh, fyrir okkar hönd sumuleiðis að við höfðum gert ráð fyrir því að, að það væri búið að samþykja svíþjóð inn, uh, tildulega langtferli sem að tveir ég eftir að klára fyrir sitt leiti og á tímum sem þessum þar sem að NATO þarf að sína mikla samstöðu og uh, styrk að þá er þetta aðeins að trubla en við svolum bara áfram trúa því að máli sé alveg að loka með drónum. Dómsmálar á þess að segja mikilvægt að heimilega laurugla bera rafbissur til að bregðastu auknum voknaburði almennings og skipurlega rýbrótastar sem við. annað verið óábyrgt að maður týra á þeirra. Ardís Anna Kristina dóttir Gunnarsdóttir Þigma Pírata var málsefiandi umræðum voknaburð lauruglu og alþing í dag. Jón Gunnarsson þá verandi dómsmálar á þeirra heimilegaði lauruglu að bera rafbísur með reglugera breytingu sem hann undir þetta í loks síðast ás. Þá kefti Ríkislauruglustjóri Skotot fyrir 165 miljónir króna vegna leðtúafundar Európaráðsins í vor. Artís spurði meðal annars hvort ætlunum væri að veita lauruglu frekari heimildir til voknaburðar. Samkvæmt ansóknum eru lauruglu þjónar sem beira rafbísur hins vegar helmingi líkleiri til þess að beita valdi í störfum sínum með við lauruglumenn sem beira kvorki skotvagnir rafbísur. Einni hefur verið sínt fram á að líkleira sé að ráðist sé á þá. Guðrún Hafstein stótti dómsmálar á þeirra vísaði samantækt á tölfræða ríkislauruglustjóra sem sínir að þjöldi útkalla sérsvittar vegna skotofna hefur þrefaldast á síðustu sjú árum og fjórfaldast vegna ekkvofna. Aukinn og stafi af skipilæðari brotastarsemi og við því þurfa bregðast. Það væri óabyrt af okkur sem þjóð að bregðast ekki við þessari stöðu með skýrum aðgerum til að tryggja öryggi almennings, halda upp í allsherra reglu og lögum í landinu. Ég tela með innlegingu rafvapnavopna sem verið að stiga mikilvægt skref til að bregðast við þeirri þróun sem ég sagði frá alvan, sem lýsi sér í auknum vopnaburði almennings. Ráðherralaði áhersla á að rafbísu verði innleitara varúð, sérstökum starfsópið er þið falið að áttjámanuðu liðnum að meta reynsluna notkum þeirra, ekki staðið þó til að auka heimildir lauruglu til vopnaburðar. Ég vil þá árétta aukjum fjöldi vopna í eigu lauruglun hefur ekki sjálfkrafið fyrir með sér aukna notkun votna hjá lauruglu. Vinslahófst í dag hjá Þorbirni í Grindavík og starfsmenn Grindavíkupæði er að hafa hafið störfið að fylla á henni sprungur sem liggja gegnum bæin. Nú þegar sérfræðingar telja minni líkur á að gosketti hafist óvænt, með að íbúar vera í Grindavík frá klukkan sjö á mornana til fimm á dægin. Í gær tóku fórsvarsmenn Þorbirnar ákverðunum að hefja aftur störf og um 20 starfsmenn mætt Við erum alltaf bara saminist í bíla og við stutum fyrir að vara og allir mjög jágæri að reyna þetta og koma svo stað. Jóhann Vignir Gunnarsson sem starfar hjá Þorpirni segir ánægulegt að geta unnið á ný. Þau hafi ekki orðið vörfi skemdir. Það lítur allt vel út hérna hjá okkur og öll takk í lægi og bara ít og blei. Heyra mátti á starfsfólki á staðnum að þeim þótti gott að komast aftur til vinnu. Það er bara léttir að vera komið tilbaka og við finnum þá starfsf að þetta er svona áfangi. Margi heldur að þetta væri bara búið. Katar sína Novak tók dóttur sína með í vinnuna. Það er segast báðar hlakka til að komast aftur heim. Það er mjög gaman að byrja að vinna. Við bara býða til að koma líka að búa til baka. Mm -hmm. Til að koma heim. Fleiri voru að störfum í Grindavík í dag. Í miðjum bænum var starfsfólk Grindavíkur að fylla í sprungur sem mynduðust í hamförunum. Laglæri er ótrúlega að líta vel út með allt, allt lætin sem voru Og það er eitthvað svona skorp og svona sem er farið sundur, en þetta lítur mikið betur út en við heldum. Þorlákur er fættur og uppalinn í Grindavík. Hann er eitt þeirra sem heikja snúa aftur um leið og hægt er. Þetta er erfitt að sjá bæinsinn svona, en... en ég ætla að koma aftur. Ég er alveg staðrannir því að ég ætla að, að koma ekki aftur þegar það er að byrja ofna aftur. Það erði mikill árangur að losslagsraðstöfni saminni í þjóðana sem hefst í vikulokk ef samstöðan næðist um að útrýma öllu jarðafnældsneiti. Þetta sé formið að náttúruvendarsamtaka Íslands. Hann telur hættust af að framgöngur rúsa sem viljið sannilega umfram allt eigðilega geraðstöfnuna. 28. Lótslagsraðstöfna saminniði þjóðan að K-28 verður sett á fymtu dægin í saminniðu arabísku fyrsta dæmonum. Eins og framhefur komið í fréttumbinda margir miklar vonir við árangurarraðstöfninni og að þar ná í samstæðum Lótslagsvána. Formaður náttúruvendar samtaka Íslands hefur oftast sótt raðstöfnuna en fylgist með er ræfranda þessu sinni en það dýrt að fara til Dúbæi og Abu Dhabi. En hvaða væntingar hefur hann til K-28? Ungurir senda Face Out Fossil Fuels, það er að segja að útfasa öll jarðarniselsniti og ef það kemst inn í textunum þá væri það mikið nárangur og við vonum að Ísland styrði í það. Ég er líkur til þess að það getur orðið niðurstað. Þetta er mjög upp á móti vegna þess að það er mikið oljuríkjum hérna, Saudi Arabia. Nú er komið í ljós að korkið Jó Bætinn, fórsettir bandaríkjana nýja Kamala Harris, var að fórsettir fara á kottu 28. Þetta er í fyrsta skipti sem Bætinn mætir ekki frá því hann tók við ennbætti. Árni sigir hugsanlegt að Bætinn telgi að árangurraðastöfnunar verði ekki viðunandi og þá sé ekki hægt að tengja hann við hana. Bætinn hefur ekki tekist að, að stilla sér upp sem baróttumanni fyrir lofslaugum, ekki nógu vel allavega. Hann hafði gert ímislegt gott en ekki. Ekki þannig hansi lítið til hansi fóringa í því. Ekki er þetta gangað fram hjá rússum á kopptuttu átt að segja árni. Þeir munið að hans mati beita sér og leggja skekk því að næsta ráðstöfna verði haldin í Evrópu. Rússar hafi mjög öflútt neytunur aðkvæði og ekki síðan hægt að keira yfir þá. Svo er annað sem er hættilegt en svo er Rússland sem örglu ekki annað heldur bara að yðleika þessar ráðstöfna. Sko. Það er bara mít mat. Allir námöðurka mönnirni sem sátu fastir í 17 daga í göngum sem fjöldi saman á Índlandi eru heilir á húfi. Þeim var bjargað úr göngunum með því að bóra niður til þeirra og koma þar fyrir röri sem hægt var að draga þá í gegnum. Mennirni eru flestir á því tjóksaldri og talið er að þeir séu flestir við góða heilsu þráttur úr þennan langa tíma um 60 metra ofan í jörðinni. Innviðar á þeirra Índlands tók á móti mönnannu þegar þeim var bjargað úr gö Annar þáttur Torgsins er á dagskrá í kvöld og þar verður umraðið efnið Grindavík. Ekkir rétt, Sigur Íður og Baldur Þór? Jú, við höfum fengið fjölmarkar spurningarsendar frá Grindvíkingum, enda er óvisaðin mikil, varðandi ímislegt allt frá tryggingamálum og húsnaðið yfir í atunum mál og skóla. Við fáum goða gesti til að sitja fyrir svörum, meðal annars Víði Reynesson hjá Almannavörnum, Katrínu Jakobsdóttur, forsættisráð þeirra, Fannar Jónarsson, síðan fáðum við formann sjómanna og velstjórafélags Grindavíkur, aukanara. Já, það verður eitthvað fjölmarkir grindvíkingar í salunum þannig að við búum stuðið lifandi og skemmtilegur umræðu hérna rétt aðeftir. Takk fyrir það, Baldvin Þór og Sigur Íður á Torkilum. Við ætlum að hins og þeirra líta til veðurs. Vindátt verður norðlega næstu dagana og sennilega fram yfir helgi hið minnsta. Líkt og svo ofta áður hefur það í förmið þessir kólnandi veður með ofan koma og kaplum norðan og austanlands en lengst af björnstu veðri í öðrum landslutum. En Teodor Freyr, Herfarsson veðurfræðingur, fer yfir horfur næstu dagar laknum íþróttum sem efa Björg Beinundiktsdóttir sérum í kvöld. Spennan ykst fyrir heimsmystramóti hvenna í handbólta sem hefst á morgun og okkar konur umækta til stafanger þar sem dýrið Helma Alsteyn Stóttir náði frábærum árangri á norðuru Evorpeumótinni áhaldafimleikum um liðna helgi. Ég vissi að ég hafði sjann svo að vera upp á palli en ég vissi ekki að ég myndi geta, að ég hafði tökka á að geta unnið. Og það vakti mikla aðtigli þegar Cristiano Ronaldo neitt hafi því að fá vítaspyrinu í meistradöld ASIU í gær. Og Vilmar Röðvip helstu aðtriði fréttatíma sáður viðfæðin okkur. Ættustygi almanna varna hefur verið líst yfir í versmanni vegna mikill að skemda á einu nýsluvarslögninni til bæjarins. Bæjarstjóðin sé í stóra verkefni nú að ný varslögn verði lögð í vor. Þráttur í vopna hljó og gasa er ekkert láta átökum á vesturbakkanum. 13 palestinum menn hefur minnst að hafa verið drefni síðan á förstu dag. Leðtúar og auðverkingsráþarar NATO-ríkjana hafa kallað eftir að hlið á átökum á gasa verið framlengt. Fundur auðverkingsráþ Dómsmálaróð þar að það sé í rafnbísurvæðingur lagrögglu mikilvægt skref til að bregðastu öknum voknaburði almennings og skeipurlaðri brotastarðsemi. Starðsemi er aftur hafinn í fiskvunnslunni Þorbyrni í Grindavík. Starðsvólk Grindavík og bæjar vann einning við að fylla upp í sprungur sem mynduðist í hamföranum. Það er sem fréttatíma er að ljúka og það komið að íþróttum, frétti og svo torkið sem hefðs kl. 19.35. Nýjastu fréttir má alltaf finna inn á ru.is en næstu fréttatímar, þeir eru í útdarp og sjónarflug kl. 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verðið sælað sinni. á rúf í kvöld. Torgið umræði þáttur í beitni útsendingu þar sem fólkið í landinu varpar fram spurningum og stendur fyrir málið sínu. Draugagangur, undpar erfir gamalt sveitasetur sem hefur lengi staðið auð.